Hola, buenas, estamos en un nuevo vídeo. Voy a enseñar todos los animales de mi colección. Vamos a empezar por los grandes. Mira, aquí estamos con esto que se llama un quinche acuática gigante. Y aquí así no hay nada más que enseñar. Voy a ponerla aquí. Vamos con esta, que no sé cómo se llama porque todavía no he pegado el nombre, pero bueno. Aquí esto. Y ya está. Tampoco hay nada más que enseñar. Vamos con este escorpión. Y bueno, ya habéis visto todo. Queda la mantis religiosa tropical y el saltamonte gigante. Mira la mantis. Y bueno, ya la he metido. Aquí estamos con el saltamonte gigante. Y así terminamos con los más grandes. Vamos a cerrarlo. Y un momento que voy a hacer un corte y ahora ven. Ahora vamos con la que tengo muchísimas más. Y bueno, es que en esta tengo todas. Y bueno, vamos a empezar con el escorpión dorado. Por aquí. Bueno, y nada más que añadir. Tenemos que ir muy rápido porque hay muchos animales. Mira, aquí el escarabajo de esmeralda. No me estoy inventando los nombres porque son los nombres reales. Y esta es la avispa gigante. Yo por decir que me estoy inventando los nombres, tenía que pegar. Bueno, las tenía que pegar yo. Porque mira, aquí te viene una revista. Por ejemplo, veo este. Y veo este. Espérate. Cicada asiática. Y con una pegatina acá hay. Tienes que buscar tú la que es. Y tienes que pegarla para que veáis. Esta no la pego, mira. Números del Bonoloto de Y ayer mira, domingo. vamos así. Pum, pum, pum. Y así. Y aquí la hormiga gigante, que le saca un gran tamaño a la que vemos siempre en 3, 2, 1. Con los bichos. Con una colección que me ha regalado Janet de bichos. Se los pedí para y todo, pero le he dicho que se los deja aquí hasta que sea grande. Vale, ¿que tienes mucho trabajo? Y ya está. ¿Tienes mucho trabajo? Bueno. Venga, hasta luego. Madre, la cigarra negra. Escrito por Messi, pero ¿quién puede ser? Es que también se eso como un libro, vamos. Quien sea también se explica como un libro. Dice... Espérate.
Dice, hola mamá, este es mi número de móvil, está roto. Puedes enviarme un WhatsApp, mensaje a través de WhatsApp. No puedo llamar. Este no sé cómo es. A ver, pues no lo sé. A ver si va a ser un fraude por mamá. Mamá, pero tendría que ser una hija tuya, ¿no? Y no pone ahí nada. Y me iba a mandar Bueno. eso. No llames a ver si va a ser un fraude para ir de coger. Porque sabes lo que te digo, que lo más normal es que Por me ahí. diría, vamos a ponerte con teléfono o algo, ¿no? A ver, voy a llamar a Judy. Aquí el Pero voy a llamarla icono directamente yo con mi moteado. número, ¿sabes? Y la araña diablo. Fíjate el nombre que tiene. Este no tengo. Pues puede que sea Judy. Araña diablo. Y tu madre que le haga una foto así en todo entero. Dime, mamá. Judy, ¿tú me has mandado a mí un WhatsApp? Entonces, ¿quién coño me manda que pone hola mamá? Y Por por aquí Messenger. el Soy... escarabajo. Hola mamá, Joya te escribo verde. por aquí porque me se ha estropeado el móvil. Si quieres hablar conmigo, llámame por Messenger a este número. No será José, entonces. ¿Cómo puedes ver a ver quién es? Es que no veo quién es. El escarabajo. Es que no puedo ver Escarabajo. quién es. Joya. Porque Malayo. supuestamente que el teléfono tiene estropeado. Si quiere hablar tiene que ser por... No porque a mi José me llama, él. Pero, ¿y qué te pone? Arriba. Y así. No, Tenemos nada que más ir que más pone hola mamá. rápido. Tengo el móvil estropeado. Si quieres hablar conmigo por Messenger, si quieres hablar conmigo tienes que llamar Y por aquí aquí, así. por WhatsApp, por este número, por WhatsApp o por Messenger para poder hablar conmigo. Lotería primitiva de ayer domingo. O se me extraña. ¿Con quién eres? Escarabajo de las flores. Yo, por lo bien explicado que estaba, digo, esto tiene que ser. Y Sonia no creo, ¿no? ¿Cómo? A Judy, a Cristina está hablando ahora. Y yo no me quería meter, digo, no vaya a ser que esto sea un fraude. Claro, pues no llames, luego ya si no te lo veo Por yo. aquí. Venga. Venga, mamá, voy a subir para arriba. No, comprarle a la niña las botas. Otra vez apoyo conjuntivitis. Me la Ay, conozco concho. yo. Pues venga. Picudo, Y hoy está patas abierto la largas. farmacia, sí, ¿no? Sí, es que estamos haciendo lo del entierro de la sardina y también lo de Giovanna. Pero todo está ella, no me deja cenar. Vale, Voy a ir a comprarle ya las botas para dárselas. vale. Pues venga, hasta ahora voy a averiguar esto. Adiós. Y con esta ya hemos Judy no terminado. Vamos a ver. O pues Tito José o Tite. Ah, no, Tito José no, porque yo a Tito José cuando lo llamo siempre por WhatsApp. Y este me pone, tiene que ser por WhatsApp o Messenger, si quieres hablar conmigo. ¿Sabes? Aquí. Yo creo que es algún fraude. Y vamos ya por la ultimísima caja. Ven. Escarabajo de caña. Miran por aquí. Voy a quitar de aquí. Ay, este no le tengo puesto el nombre todavía. Por aquí. Y por aquí. El gordo de la primitiva. Del 23 de febrero. No sé por qué esa está más amarillita así. Un mantis de las flores. Mantis de las flores. Por aquí así. Nada más que añadir. ¿Verdad? Voy a preguntarle a Prueba Lorena. de resultados sorteos de gordo de la primitiva combinación. Chinche del 29 de oriental. febrero del 2021. Tailandia. Escucha. Ay. Araña tigre. Escarabajo ciervo volante.
Grillo asiático. Fíjate. Escarabajo buzador asiático. No me ha tocado nada. Los puedo Grillo tomar. de cabeza grande. ¿Lo vas a escribir? Caballito del diablo. Ten cuidado. Sí. Madre, Voy a poner este quién viene es, del no sé diablo quién es. porque pone Pero no sé, caballito pero del sí quién es. diablo. Vos ya te escogía por ahí solo porque digas De la quién es.